Tuzing ah hrawmti ding ka thimmi Baibal pathum ka rel lai i tam deuh ka rel lai. Kan chimtu tikah tlawm deuh in kan chim lai. Pakhatnak ah Ezekiel dal 30 le dal ruk caang 16 le 17 si lai. Hihi Bawipa nih ka sinah a chimmi bia a si. Mipa, Israel mi cu anmah le an vawlei te i an um ah khan an ziaza le an thil tuah nakin an vawlei cu an thurhnawmter. An ziaza cu an thurhnawm i ka mithmuh ah fihnung a si. Sam number 104 relnak pahra in 15 tiang si lai. Nelrawn ah cer kha na putter hna i ti cu tlang le tlang kar ah an luang. Ramlak saram kha ti din awk an pek hna i ramlak la nih khan an tihal riam in an din hna. An pawngkam thingkung cungah vate nih bu an i ser i thla an sa. Vancung khin tlang cungah ruah na surter i vawlei cu na thluachuahnak in a khat. Satil caah ram na khoter, minung hman awk caah thing na khoter. Cucaah minung nih cun tirawl kha an cin khawh hna i an lung aa lawmtertu dingah mitsur hang kha an chuahter. An tha a nuamtertu dingah olive chiti kha an chuahter i thazaang a petu dingah rawl a chuahter. Job dal 12 relnak pariat pakua pahra si lai. Vawlei i a ummi saram hna le rili chung i a ummi thilnung hna cu an fimnak kha hal tuah hna u. Annih nih an dihlak in Pathian sermi kan si ti kha an hngalh. A sermi thil vialte an nunnak a uktu cu Pathian a si i minung thaw cu a kut chungah a um. Kan relmi Pathian thawngṭha bia kan dihlak caah Bawipa nih tluan chuah hna seh. Thla tawite ka cam rih lai. Kan nunnak a ngeitu, zeizong vialte a kan serpiaktu kan biak kan Pathian, nihin hi kan Khrihfabu nih pawngkam ni tiah caan kan hmannak ni a si. Kan biak kan Pathian pawngkam a dawtu le a zohkhenhtu, a thiantertu, zumtu ṭha kan si nakhnga zong na thawngṭha bia kan i hrawm dingmi vialte, kan theih dingmi vialte nang nih thlua kan chuah law, nangmah sungpar lianngannak a langhtertu le na sermi vialte thianghlim tein a tuahtu thawngṭha bia a nungmi biatak a si khawhnak lai kan nunnak kan san zong vialte na kut chungah kan in chanh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Pathian nih ral chungin siseh, zawtfah chungin siseh, lungretheihnak, sivangnak tampi chungin lam a kan hruai, a kan dawt i tuzing ah Bawipa tlang thiang ah ra in amah thangthar kho ding le a thawngtha bia phuan ding le i hrawmti dingah caan ṭha a kan pe ve caah Pathian cungah tampi ka lawm i hi bantuk tein Khrihfabu lutlai pastor in rianṭuantu vialte, committee vialte an cung zongah tampi ka lawm. Cu lawng si lo, nihin ah rak chuak khomi Pathian fanu fapa nan dihlak cung zongah tampi lunglawmnak ka ngei timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Thlarem dawh te a kan sakpiaktu kan fale nau mino pawl cung zong kan i lawm. Nihin hi thla kan sakmi vialte hi pawngkam he a hlaimi thla lawng te a si. Kan sakmi hi kan thinlung ah kan nunnak ah Pathian nih bia a chim lai i thlarau lei zong siseh ṭhawnnak thazaang kan lak cio lai tiah zumnak ka ngei. Nihin hi pawngkam nih Ecology Sunday ti si i keimah hi ecology in expert mi zong ka si lo, a thiam mi zong ka si lo. Bible kan cawn tikah hi zong hi fakpi in kan cawnmi a si lo caah keimah le ka hmuhmi te, ka ruahmi te pakhat pahnih te lawng hi chimh le forhfial ka duhmi si. A tlangpi tlangtar tar ka duhmi cu a thurhnawmmi a thiantertu lungput ti kha a si hnga. World Environment Day ah tlangtar vawleipi nih an tuahmi pakhat um i Mirang in cun beach plastic pollution ti kha si. Plastic i a thurhnawmmi vialte sawhcha chin ti kha kan ṭhumter lai, vawleipi hi kan thianter lai ti saduhthahnak le tinhmi a si ti kha tlawmpalte chimh ka duh. I hi Ecology Sunday, World Environment Day kan timi hi 1972 in a thokmi a si tiah catialtu hna an tialmi kan relmi a si. I nihin tiangah a leng lawng si loin Khrihfa program chung zongah hi thil kong hna hi he pehtlai in caan hna kan ser tikah a ṭha ngaingai tiah ka hmuh. Hmailei zongah pehzulh in a ṭha bik in tuah lengmang ding zong kan si ko tiah chim zong ka duh. I Pathian nih thilri vialte a ser i Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah Pathian a lungput taktak le a sinak vialte minung chin ah lang kho ding le chimh khawh dingah a tinmi a hmanmi hmanrua tampi a um. Cu chungah pawngkam thilri hi Pathian nih minung caah a hman i amah sinak zong a thei khawh nakhnga minung nih a ngeihmi rian a tuah dingmi vialte zong hi tampi Baibal chungah kan hmu ve. Cucaah cun theology kan cawn lio ah hin Pathian le minung i pehtlaihnak le minung le pawngkam, minung le minung i pehtlaihnak hi Pathian nih hmanrua pakhat ah a hman a ser ti zong cu kan cawnmi kha a si. I tutan ah tlawmte chim ka duhmi cu Bible hmasa bik kan rel ah khan Pathian nih van le vawlei a ser ti kha kan hmuh. Rilipi hna a ser, cun saram hna a ser, minung zong hi a sermi kha a si. Sermi thil vialte a zoh tikah a lunghmui ngai, a dawh ngaingai, a ṭha tuk tiah Bawipa zong nih a chimmi bia kan rel. Culong silo, Pathian nih Eve le Adam hmasa bik ah bia a cahmi kan zoh tikah hi thingthei hin ei lai, hi thingthei hin ei lai lo tiah a tuah dingmi le tuah lo dingmi hi thingkung he pehtlai in nawl a pekmi kha a si. Kha nawlpek a bor tikah kha Eve le Adam hna zong nih thinghnah hna kha ni le puan a ser i a ser ti kha kan hmuh. Asinain a tlamtling lo, a hnu ahcun tuuphaw hna zong kha ni le puan ah a ser ti zong cu kan hmuh. Thingkung lawng si loin saram zong hi an hman ti kan hmuh. Cu lawng si lo, Pathian nih Abraham hi bia a kam tikah thluachuah kan pek lai. Na tefa hna hi van i arsi zat a si lai i vawlei thetse zat hi a si lai tiah Abraham sin zongah Pathian nih bia a kammi si. Moses kan zoh tik zongah Pathian nih pawngkam tampi a hmang. Amah Moses lila hman hi ti chung i khammi si i ti chung i khammi pa tiah a min sullam zong hi kan theimi kha si. Pathian nih a rianṭuan dingah a au tik zongah hrampi chungin bia in a chawnh timi kha kan hmu. Kha hrampi kha mei bantuk a si i Moses kha a chawnh ti zong kan hmu. Moses a au tikah aw sasau in a au lo, hrampi hmangin Moses zong cu a au ti kan hmu. Israel mipi pawl Egypt ram in an chuahpi tikah Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si, zei bantuk thil lianngan dah a tuah khawh timi kha a langhternak ah Jordan tiva hna zong aa ṭhenter i ti a hal tikah a din khawhnak ding caah lungchung zongin ti a chuahter. Kha vialte kan zoh tikah minung le Pathian an i pehtlaihnak pawngkam a hman ning zong cu kan hmuhmi a si. Biakam Thar chung zongah Jesuh nih tampi a chim. A zultu hna, mipi hna a duhmi a chim duh tikah pawngkam i a ummi thil kha a hmang i nun a chimmi tampi kan hmu. Kan nunnak, zumtu pawl nunnak zong hi tahchunhnak tampi a pek. Thei a tlaimi thingkung, a tlai lomi thingkung ti bantuk. Thlaici kan vor tikah a ṭhami thlaici vawlei ṭha a hlami cu a let 30 60 100 tiangin a kar te hna kha kan hmu. Cu lawng si lo, kei cu misut ruang ka si, keimah he a pehtlai lomi cu zeitik ah thei ṭha a tlai lai lo ti bantuk hna kha kan hmu. A chimmi cu kha minung nan si caah thinphang hlah. van i a zuangmi va hmanh khi rawl loin ka chia lo ti ti bantuk te hna Jesuh Khrih zong nih tampi a chim. Cun sangreu le nga he mi tampi rawl a dang ti bantuk hna pawngkam i a ummi thilri kha hman in Pathian nih zong siseh Jesuh Khrih zong nih siseh a hman i amai rianṭuannak a langter. Minung nih sertu Pathian theih khawhnak ding caah kan pawngkam i kan hmuhmi pangpar te a si zongah zei bantuk thil a si zongah man ngei ngai tein sullam ngei ngai tein Jesuh Khrih a hman timi kha kan hmuh khawhmi a si. Kha lawng si loin Satan hman nih thilri a hman ve, pawngkam a hman ve. Tlang sangpi ah Jesuh Khrih a hruai i ram a hmuhsak hna i hi ram hna hi zo keimah na ka biak si cun hi ram vialte hi kan pek lai tiah Satan hman nih dakaw hi pawngkam hi a hman timi kha kan hmuh. Cu lawng si lo pawngkam thil sining hi caan caan ah kanmah identity kan timi sinak ah kan hmanmi zong tampi um. Tabua USA hna khi mupi hi anmah ca identity pakhat bantukin an hman. Kanmah Laimi zong siseh, vakok hi Laimi sinak kan hman ve. Saram min zong kan hman ve. A ruang cu an sinak le zumh awk tlak a sinak vialte kha Laimi sinak ah kan i lak i kan hmanmi kha a si ve. Cucaah cun Kawlram chung zong kan zoh tikah Pathian nih minung caah thil tampi a tuah, thil ṭha tampi a tuah. Kawlram hi kan zoh tikah Asia ram chung zong kan zoh tikah hin natural resources kan timi tabawa azimit timi hi a tam ngaingai sui tampi a chuak, lungvar tampi a chuak, thingkung thingkung man a sangmi tampi a chuaknak hmun si. Culawng silo Laitlang zong kan zoh tikah pangpar ṭhaṭha tampi a chuak, chokhlei par ti bantuk, tikhua pan tizin ti bantuk hi tampi rak chuak, man tampi a ngei, phaisa kawlnak zongah tampi kan hmanmi si. Hi ti kan chim tikah Laimi le zumtu le pawngkam kan ti tikah aa nel ngaimi, a pehtlai ngaimi, kan hman tawnmi, kan hmuh tawnmi thil kha a si. Asinain caan caan ah hi man a ngeinak kong hi kan fian lonak caan tampi um. Kan fian ko bu zongah kan thinlung kan i thleng lo i a zohkhentu si loin a hrawhtu, a rawktertu dirhmun ah caan kan hmannak tampi um. Laitlang ah atu ah thang ngaimi Tore kan timi wa u hna zong khi zo law Laimi a kan cawmtu thil pakhat bak a si. Culawng si lo kan lo ah siseh, dum ah siseh, facang hna, cicik an hna kan co tikah vawlei i a chuakmi pawngkam i a chuakmi lawngte a si. Kan sin kan fenmi zong siseh, atu keimah ka hrungmi lai puan, lai thuam kan timi hna zong siseh, pawngkam in vawlei i a chuakmi thil lawngte a si. Pathian nih cu vialte cu kan inn le kan lo, innchung kan hman dingmi, biakinn ah kan hman dingmi, zei vialte hi pawngkam in a ṭhen khomi minung pakhat hman kan um lo. Cucu Pathian nih kan caah a tuahmi thil a si timi te kha tlawmpal te langhter ka duhmi a si. Cu chungah cun hi nihin ah tlawmpal te chim ka duhmi cu a thurhnawmmi thiantertu lungput ka ti tikah kan pawngkam kan zoh tikah kan senior pastor zong nih a chim cang pawngkam i a thurhnawm ning kha tampi kan hmu. Nihin hi thurhnawmnak kong tlawmpal te ka chim lai i mah hi thawngṭha bia a si lo tiah ruah sual lo tein hi zong hi minung he kan i pehtlaimi si tiah lungput te he he ngai dingah sawm kan duhmi kha si. I vawlei cungah tampi cu ka thei lo Kawlram ah kong he a tialmi sa ka relmi te tlawmpal te sharing kan tuah lai. Nikhat ah Kawlram mi nih nikhat ah thurhnawm kan hlonhmi kan hmangmi plastic a si ah yitambu a si ah kan hlonhmi vialte khi zeizat dah tampong tancheng kha zeizat dah kan hlawn ti si cun nei sin thong 20 le zin hi le 50 tancheng kha nifatin te kan hman i kan hlonhmi si tiah an ti. Rangoon khuasung khi thong hi le zathum in thong hi le zanga tiang ni khat ah an hmanmi plastic thil kan i funnak a dangdang vialte thong hi le zathum in thong hi le zanga tiang khi nifatin an hlawn e ti kha si. Kanmah Hakha khuachung ah zeizat ah kan hlawnh ti cu ahohmanh nih research kan tuah lo caah kan chim thiam rih lo. I tiva hna atu nai kan zomi ah khan tiva hna pawngkam a thur ning hi an study an tuah tikah an zoh tikah ASEAN ASEAN ram ah hin chungah hin Kawlram i Ayeyarwady mit hi minthang ngaimi pakhat a si i a thurhnawm bik ah khin pakuanak a si tiah an ti. ASEAN ram chungah Ayeyarwady mit Kawlmi tampi nih ei le din ca siseh leikuang kan tuahnak ca siseh din ding ti ah siseh kan hmanmi a tam ngai i cu a thurhnawmnak cu ASEAN ram chungah a pakuanak i a thurhnawm bik a si ee tiah an ti. A ngingian song, a ngippat song pakuanak a si an ti. I kha ti a si tikah zeidah minung caah a anmah te tiva si ko, rilipi si ko, Hmunthur cu kan hlonh ko lai cu ta tiah kanmah he aa pehtlai lo tiah a ruahmi zong kan um men lai. Kanmah he a hlat tuk cu ta tiah kan timi zong um ko lai. Alpine ti a dinmi tampi nan um ko lai. Direct pi si lo hmanh ah indirect in tampi a pehtlaimi tampi kan um. Lai cu chungin rili tu kan eimi site hna hi khoikan dah a rat ti si cun kha tiin kan tuahmi kha si. Ngacho hna khoika in dah kan ei? Nga, nga hna cu rili chungin si. E chim duhmi cu atu i plastic pollution kan ti tikah plastic kong kan chim tikah tampi a um i raba he a pehtlaimi tampi um i rili chungah kan hlonmi a thurhnawm hi ti zong nih a den i thli hna hran tikah tampi pawt mu tampi a um tikah khai plastic hna kha caan caan ah a hmung tein zong a um i annih nih an chimmi cu teipang a khawa cu micro microplastic an ti i a hmung tein a um an ti. Kha pawl kha atu nai kan hmuh kan video clip zong kan zohmi ah khan zeidah um ti si cun nga zong na ei, ti chung ummi saram hna nan ei, vate hna zong nan ei i kha a thimi tampi an um. Annih nan thei lo. Cucu dei an ei, chu chin khun maw muk a khun pawl kha saram hna nan ei tikah tampi an thi. Cu lawng si lo. Kha nga sa a eitu minung zong nih plastic kan ei ti kha si. Atu nai kan zoh ah khan mu. Nifatin te plastic kan ei a ti. I a chimmi cu minung pakhat nih hin zarkhat ah plastic hi gram panga kan ei an ti. Kha gram panga cu theiciannak ah an chimmi cu atu i ban ah khi kat te ATM kat khi nan thei ko lai. ATM kat pakhat ca khi gram fai he a ngimi si an ti. Zarkhat ah kha ATM kat plastic kha minung pakhat nih kan ei ti. Atu nai chim bantukin plastic ngaingai cu kan ei lo nain indirect in kan eimi si ti. Kha kan ei tikah kan taksa caah zawtfahnak tampi a chuahpi ee ti. A amai cu zu a ding lo nain cancer si ee, cokat a si ee, a te si ee kan timi pawl kan hmuh lomi kan chungah zawtfahnak vialte kha indirect in kan eimi kha plastic ruangah a si tiah an ti tampi an chimmi um. Cucaah cun hi kan hlonmi thil hi snit te ca in kan hlon lo caah pawngkam hna zong nih harnak an tuar i minung zong nih harnak tampi kan tuar. A thiammi nan chim ahcun study tuahmi pawl nih plastic pakhat hi a mot khawhnak ding caah hnip paung ya chi kum zakhat tampi thong chi an ti kum thong tampi a rau khomi a si ee an ti. Kan nih cun zeihmanh santlai lo tiah kan hlonh cu sawh si nain kha plastic nih a sik a pek khawmmi cu kan cinmi thingkung vawlei zong a thihter dih a si ti kha si. Minung lawng si loin khakha si vawlei a thanchomi ram hna ahcun hi plastic hi zeitindah kan ṭhum lai Zeitindah hi problem hi piatana hi kan phesin lai tiah an tuaktan tikah thil pathum an hmuh. Pakhat cu zeidah an tuah ti si cun reduce an ti. Plastic kan hmanmi hi kan ṭhum deuh lai. A pahnihnak ah voikhat kan hman, voini zong, voithum zong hman khawh cu hman. Voikhat hman i thlawn a hmai ah hmunthur ah canter loin hman ṭhan ding ti kha si. Cu lawng si lo, a cheukhat hna cu ka recycle an ti i ka a thlawnh ciami a hmai pong ti bantuk TV kan cawk, thil kan cawk, a phung te hna, a khava te hna kha ṭha tein an ser ṭhan i hman khawh ding an tuah ti bantuk kha si. Cucaah cun hika a donghnak si cang lai. Hika for le khi sawm ka duhmi ka thinlung te a ummi cu hi kan pawngkam i a thurhnawmmi plastic atu nai chimi tiva a um, ramlak a tampi um. Hika thlan len ah khin kal law Hakha khuachung hmanh ah khin a leng le tlawmpal te vun chuak law a leng khin hmunthur kan hlonmi khi sikan a um lo tiah khin chim khawh a si. Vawlei caah harnak tampi a pek. Minung ca zongah a rim hrimhrim ah ngandamnak caah kha kan hmuh tikah eidin kong kan ruah tik zongah kan eimi hi aa thaw lai lo, a sirem lo. Kha bantuk nak tampi a um i Hakha khuapi cu Laitlang i khuapi ngan bik a si caah Laimi pawl zumtu pawl a dihlak nun chimnak ding caah cun kanmah hi sanpiah i um kha a hau. Biaknak lei a si zongah kan Khrihfabu hi Laitlang ah hmasa bik i dirmi Khrihfabu a si caah kanmah i nunzia kha kan khuaruahnak kan lungput kan tuahsermi kha midang nun a chimtu a si ding kha a biapi ngai tiah ka ruah. Hakha khua chung cu mifim tampi nan um, a thiammi tampi nan um, a ngeimi tampi nan um. Cucaah cun Lai khuate hna nun a chimtu, a hruaitu kha, a hmuhsaktu kha nanmah nan si, kanmah kan si tiah thazaang pek ka duhmi kha a si. Cucaah cun hi Khrihfabu chung zongah ngakchia tein a hmeka tein nursery school hmanh ah plastic a hmaih kong hi ṭha tein lesson bak ah khin um selaw ngakchia ka tein plastic a ṭhat lonak kong a hmaih thurhnawmh a ṭhat lonak kong kha chim ah khan a ṭha hnga. Cucaah cun hika kan pastor te hna um, Sunday school hruaitu hna an um. Cucaah cun kan lesson hmanh ah sianginn kan cawnmi ah siseh, biakinn kan cawnnak ah siseh, tingkhansa bak ah hihi tuah a hau timi zong cu chim ka duhmi kha si. I caan caan ah a theitu kan si, kan hngal nain kan nunnak ah kan tuah sermi a hlawm deuh rua ti khan hmuhmi si. E cucaah cun hika atu nai ka chim bantukin recycle a tuahmi hna zong cu hnawm a hmaih a si nain hika lei ah phaisa a sermi a thiammi tampi an um caah hika cu atu nai ka chim bantukin khuapi si caah a ngeimi nih plastic hna zong siseh a dangdang vialte recycle tuahnak set zong zung zong tuah i kha hnawm vialte kha phaisa ah sui ah tuah ding zong cu nan tuah khawh ko lai tiah khin zumhnak ka ngei caah ka chimmi kha si. Cucaah cun a ngeimi nih a hmuh khawhmi nih kan tuah piak u law zeitluk in dah a ṭhat lai timi kha sawm kan duhmi hna kha a si. Atu zoh law plastic in lephei zong kan fun, ei le din zong kan fun, a dangdang vialte kan fun. Khakha ṭih a nung ngaimi si. Na thong tasali ah Malaysia i Pinan cun ah khan zarkhat chung consumer education timi kan cawn i khai a chuyi pawl a dangdang nifatin kan hmanmi vialte khi annih cu an tah i a chu dat zeizat dah um, cancer a chuah tertu zeizat dah um, percentage tin ha khi an tuak i khakha mai cu zuar a thlak zuar a thlak lo tin ha khi tu ti tin an tuah khoi a ṭha ngai. Atu cu mikat a thu lomi pakhat man an um lai nu pawl cun muisan si a thu lomi pakhat man an um lai lo tiah ka zumh. Khan ha khi a ye phia khin sa a tuah khawh a chuahpi kho maw ti hman khi anni cu an zoh. Tutin an tuah hnu ah mahai cu hman a thlak a si tiah a ti hnu ah kha zuar khawh kha si, market ah a phan khawh kha si. Kannih cu a chuakmi vialte kan hman dih. Thil kan cawk tik zong hmanh ah khin deih a lun ma lun lo zong hi kan zo lo. Kan ngandamnak he a tlak maw tlak lo Ti zong cu kan zo lo. Kan duhmi, kan thinlung nih duhmi kan cawk, kan ei, kan hman. Kha a si tikah ngandamnak lei zong ah siseh tampi a fek, a ṭha lomi, a ṭhat lomi hi harnak a kan pekmi tampi a um. Zeiruangah nihin cu hi ka chim ti ahcun pawngkam ni a si caah pawngkam nih minung pakhat hi zeitluk in dah ṭhatnak a pek i zeitluk in dah harnak a pek timi kha chim duhmi sa a si. Hi atu nai Bible kan relmi zong ah khan tampi a rak um kha si. Hi keimah experience pakhat te chim ta ning law thong 2011 ah khan Chiang Mai University ah khin community he a pehtlaimi training khi thla thum kan kai i Nan City timi ah khan leilai i kan kal. Pawngkam zeitin an zoh timi kan va zoh tikah tiva pakhat um i uar ngaimi falong pathum hrawng khi kha tiva chungah thurhnawm zong nan thlon lai lo. Dynamic khi mai zong nan khuai lai lo, nga zong nan thlai lai lo ti kha si. I a vun tuah i mipi nih kha an zul tikah saram zong nih nga zong nih an thei an ti. A dang ummi nga vialte kha kha ka khan an um dih an ra dih. Mi nih harnak a pek lomi hmun ah khan saram nih an thei ee ti kha si. A kan chim tikah ka lung khi a ka suk ngai. Kannih Laimi hna cu saram hi a thah phun khi kan si. Eh mah pa cu sa cu a ka e ti bantuk. Thatnak lei ah saram kan that khawhmi hi porhlawtnak ah maw, ruamkainak ah maw, asilole minthatnak ah kan hman kha si. Ramdang hna cu an fim cang i saram hna zeitindah kan kilven lai, zeitindah kan zoh lai, a caah zeidah herh, zeitindah kan tuah lai ti khi a tuaktanmi an si cang. Cu lawng si lo i khua pakhat kan kal ṭhan i atu pa nan ti maw hmu khi thing i a ummi hmu pa khi mah zong cu a caan ah phak tikah tampi kha a um ko. Anmah nih an chimmi cu minung pakhat nih cu zat cu zat nan lak lai ti khi khuami nih khin biakhiahnak an ngei. Minung pakhat nih tampi lak khawh si lo, hawi dang zong an duh ve ti bantuk hna khe. Khrihfa an si lo na tein khua chung i an thu an dirh ding le pawngkam he an i pehtlai ning kan zoh tikah khan tampi cawn ding kan ngei. Cu lawng si lo, Huarkong khi myong atu bantuk fur hna khan cun ti na fen i vawlei tampi a rawk. Kha nak hin lung an rual i tha tein horkuang um lo tein an ser than. Cun a dangdang hna cu community forestry an ti i khi tittaw cu wai hna khi tha tein ngei i kha chungah khin phama khalchia an timi amah tein a khomi thingkung hna an zohkhenh an man an cing lo vate zong an pel lo an thah lo vate nih cin an thlak i a khomi kha ṭha tein an zoh a um ning tein khi an kalpi an zohkhenh kha si kha bantuk tiang kha an tuahmi kha si chim ka duhmi cu kannih cu a thokka te bak ah kan zumnak ah Bible kan zoh tikah Pathian nih van le vawlei a ser saram vialte a ser i minung zong a ser i kha vialte kha tampi ṭhang ding i kar ding le zohkhentu dingah nawl a kan pek rian a kan khinh timi kha chim tikah cun tampi kan chim nain kan zumnak ah Khrihfabu ah kan khuachung zongah a lang lomi tampi a rak um. Cucaah cun Laimi zong pawngkam kan dor awk a si, saram zong kan dor awk a si timi te kha chim ka duhmi a si. I Australia khan ka tlawng i phak ah khin kan kal, ramdang a kalmi pawl cun nan thei lai. Phak ah cun sa em duh cun case kha um. Minung a ra tiah an thei tikah saram hna kha an ra i sa hna kan pek. Kan i Laimi cu saram nih a kan hmu cun a kan tlik tak. Phundang te kha si. Chim duhmi cu kan lungput kha si. Pawngkam zeitluk in kan dawt, an caah program zeidah kan ser ti bantuk kha chim ka duhmi kha si. Cucaah cun pawngkam ni ahcun a thurhnawmmi lawng si loin kan thingkung, kan ti, kan saram hna an himnak le an karnak le minung caah ṭhatnak a kan peknak ding kha Pathian nih rian a kan khinmi kha a si timi te langhter ka duhmi kha si. I atu nai ka relmi Bible kan kal sia cun Ezekiel 36 kan zoh tikah thurhnawmmi kha Pathian nih ka fih a ti, fih a nung tuk a ti. Kha thurhnawmmi kha zeidah a chim ti si cun nu le pa sualnak ti bantuk a chim duhmi zong a um. Cun mithat lainawng zong kha fihnungmi si, thurhnawmmi a si tiah a chimmi si. Asiloah pawngkam caah ningcang lo i thil kan tuahmi zong cu thurhnawm kan tuahmi kha a si. Khakha Pathian nih a fihmi kha a si. Cucaah cun atunai ka chimmi plastic pollution kan timi pawngkam caah thurhnawm kan tuahmi zong cu Pathian zong nih a fih i a cohlang lo i kanmah minung ca zong a ṭha lo. Kha zong cu Bible nih a kan chim duhmi kha a si ti kha chim ka duh. I Sam number ah kan relmi cu Pathian nih tlang le tlang karlak tiva hna a ser, van ha a ser, an i lawm tampi ṭhatnak Pathian nih ṭhatnak a sermi a lawmhnak biafang kha si. Cucaah cun kan caah a kan sermi thil vialte hi kan serpiakmi thil vialte hi lawmh le ningcang tein hman khawh kha kan rian ngan bik a si. Kan zohkhenhnak hi Pathian kan zumnak a si. Pathian kan zumnak hi thianghlim i um kha Pathian duhnak a si. Khrihfa kan sinak zong a si. Khrihfa kan si ahcun kha vialte kha tuah ding a si. Atu nai senior pastor zong na chim cang kha. Kunya eimi nih cucu dei kan hlawnh. Kumpong eimi nih nu zoh nu an hlon ve. Chuchin kan eimi te hna, a dangdang te hna, amah le hmun le hma te a um lomi cu sual si. Thil a tlau kan timi zong hi amah le hmun le hma um lo caah a tlau. A palh kan timi zong cu amah ni ah um lo caah a palh kan ti khomi kha si. Cucaah cun ningcang tein um kha biapi ngai timi kan hmuh kha si. I Job 12nak kan zoh tikah cun minung nak hmanh in dakaw saram nih sertu Pathian na thei a ti kha. Kha saram hna sinah va kal u, va nga hna sinah kha kal u law va cawn u ti hrawnghrang kha si. Anmah nih an chim te lai, nun an chim lai ti kha si. Zei ruangah ti si cun saram hna man nih sertu Pathian a thei ti kha si. Minung kan si caah cu vialte cu saram nak hmanh in ṭha deuh in ruari ṭuan i kalpi ding kha kan rian a si. Pawngkam zohkhenhtu cu Khrihfa rian a si. Zumtu rian a si. Pawngkam thianhlimnak a tuahtu ding cu kanmah hi kan si. Cucaah cun a thurhnawmmi a thiantertu lungput ti kha tuchun ah chim ka duhmi a si. Cu vialte kan tuah khawhnak ding caah kan lungput kan thleng lo si ahcun kan pawngkam cu a thurhnawm rih lai. Kan thlen khawh ahcun kan pawngkam a thianghlim lai, kan dam lai, kan khua a nuam lai, kan Khrihfabu zong a nuam lai. Pathian nih khinhmi rian zong cu tlamtling tein kan tuah khawh lai timi thawngṭha bia tuzing a hlawm te hrawm ti kan duhmi si. Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh.